15 dakika bir mola varmış, tamam. Bir Açık Hava Tiyatrosu'nda Nart ekibi Kuşa Doğan ve Bağlarbaşı Kafkas Derneği Korosu'nun katılımı ile bir gece düzenlenmiştir. Hepinize duyurulur. Kafkas Derneği Ankara Merkezi'nin katkılarıyla TRT ile birlikte Çerkezlerin sürgünü ile ilgili bir program hazırlanmıştır. Bu program Memleketim, memleketim. Düzce Kafkas Derneği Kafkas Halk Dansları Topluluğu Tizeus huzurlarınızda. فسبش زيالة شو بيت تنبجوهما هيك كاسة وشتاق يسويك تعمتهما يشحى زقين كزاقوجة حم يسوه وبزا يوسو مجاقوم يبزره توردره تجاقره مجاقوم تكشش تشوش موخو تامتهر خواغم قرام خو يبقى مشبورم قوهي بدو يوجد ده ميجاقوم يشعر إيك مشبام تشي مشبام جت زوز تيجيك تفتش أشو تنشخيو تيجيك تيجي قط تششت يبشنوم. Ayrılırken bir daha görüşememe korkusuyla belki de son kez oynamışlardı bu oyunu. Dedelerimizin ömrü bu buluşmaları görmeye yetmedi. Ama dileriz ki bizim ömrümüz yıllar sonra Kafkasya'da 21 Mayıs yine bu müzikle ve bu birliktelikle kutlanır. TRT'de katılacağım bir etkinlik nedeniyle aranızda bulunamıyorum. Lütfen mazur görünüz. Kafdere şube olan ve olmayan ayrım yapmaksızın Marmara Bölgesi Kafkas Derneklerince Yaklaştır abi, ne kadar yaklaştır. İkinci şarkımız Adigeyli ünlü sanatçı Habis Numar'ın ve Habis Numar bizlere sesleniyor. Gagazaj. Son şarkımız İstanbulago. Tarihin en büyük kıyımlarından, en büyük sürgünlerinden kurtulan Çerkeslerin bestelediği bir rivayete göre bu şarkı Karadeniz'de gemide bestelenmiştir. İstanbulago. Arka tarafı U yapın, U. Dön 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 dön. Dön böyle. Böyle ortaya doğru dön. Ya öyle döneceksin tabii, nasıl döneceksin? Beyler. Dönüver be bir tarafa be. Arka tarafa şey yapsana. Tamam buradan hızlı. Buradan bak. Böyle tamam. Buradan sen ne yapın ben? Şöyle. Beyler tabloya takılın. Tabloya dikkat. Gelin geri. Devam et.